Ring penampahan Galungan rahina mangkin, krama Hindu kajantenang lebet antuk motong bawi utawi mapatung pinaka panegep sarana upacara Galungan saha taler kaanggén ajengan. Rahinané mangkin ring penampahan Galungan, akéh krama Bali sané sampun matumbasang daging bawi wiadin mapatung. Silih tunggilnyané, kawéntenan krama Banjar Banda, Désa Saba, Blahbatuh, Gianyar. Arahina sadurung penampahan Galungan, krama sampun mesen daging bawi, majeng krama sané ngadol daging bawi. Madé Nama, silih tunggil krama sané ngadolang ring rahina penampahan Galungan, sampun motong kantos 25 ukud bawi antuk nagingin pesenan krama ring wewidangan Désa Saba miwah Sukawati. Tiosan ring daging bawi, taler wénten daging ayam sané kaanggén sarana banten upakara. Nabdabin panincapan ayam madolan, ipun kasarengin limang diri tukang motong bawi. Nampah bawi sampun kalaksanayang ring galah wengi, sadurung rahina penampahan Galungan, kantos galah semeng ring rahina penampahan Galungan. Babi 26 ekor, potong saya ini tiga ekor, dikirim 23 ekor, kirim kotor empat ekor, kirim bersih 19 ekor. Tiap Galungan itu rata-rata berapa nih, Pak? Kira-kira 25 ekor. Untuk melayani masyarakat di aja, Pak? Masyarakat dari Sukawati, Bambiu, daerah Désa Saba, gitu. Dagingnya di sini 60, isinya itu, isi merahnya itu. Kalau bé campurnya itu 55. Kalau hari raya itu. Silih tunggil krama sané matumbasan, Madé Airawan maosang, setata matumbasan irika. Sawilang rahina penampahan Galungan, matumbasan daging bawi kantos 10 kilo, sané kaanggén antuk sarana upakara ring rahinan Galungan. Daging bawi taler kakaryanang lawar, saté miwah olahan sané tiosan. Dalam rangka Hari Raya Galungan, saya memerlukan daging babi sekitar 10 kilo. Daging itu digunakan pertama untuk upacara membuat sate, yang kedua untuk pakai lawar. Sekaligus nanti untuk persiapan dalam rangka Hari Raya Galungan dari penampahan sampai manisan. Ketahnyané, daging bawi akéh kadadosang lawar, sané pinaka ajengan khas Bali, saha pabuat negepin sarana upakara, sané pinaka tradisi Hindu rikalaning rahina penampahan Galungan. Bayu di Bali TV.